Taruih no. Taruih no. Sakik pipia, Ayah. Nak taruih saketek lai, ha. Eh, mancik, eh. Lai, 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 agak tambah saketek. Ha, tu. Tu ah. Ha, tu ah. Oh, lai, lai, kuah. Aduh, aduh, abah, eh, abah. Agak 15 kali, 15 no. Lai, agak tambah nah. 15 kali lai. Eh, sakik ka dalam anak dia. Cap, naiak ka ateh no. Eh, kalau bak, wak, tu sampai lah. Eh, kadang-kadang pelem pe nan kacik dia tasangkuik. Ha. Gara-gara inyo utang mah, ha. Tembak ikua Cino. Ha. Bisu kiro kah? Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Eh, ban bocor, Bang, ah. Eh. Masuk dulu, eh. Nanti dulu. Pitih alun dapek. Ban lah bocor pulo. Eh, pitih kalua juo baru. Apo caro lai no? Kama kau bawa lai kah? Eh, pagi ado lah baulah nyo. Eh, jauah di lua lai no, sampai tumbak. Apo caro lai kah? Cubo abang telepon sen bos nak. Wak pitih nak lah ado panumbak ban yo. Tu itu dia nyo, telepon nampak lai tu. Pitih pi ndak ado doh. Nak kanai mareh lo ciek lai ko nah. Abang kosong taruih sen pitih, Bang. Pai karajo nak buek pitih taruih. Mamatah pi lai banyak, tiap hari sen mamatah. Kosong ajo lai nah. Abang lah nan basalah. Pi matah pi lai bagi duo pitih yo. Cino kama, Cino balanjo-lanjo anak urang karajo Cino tu yo. Bang wajar lah. Banyak lanjo rumah nah. Bali samba ke. Bali gas ke. Bali kayu untuak masak ke. Telepon se apak tu lah. Banyak lah samba mah. Bang, telepon pi bang, pi bang mah. Cino ko untuak pengeluaran, abang se nan basuruah taruih. Usah lah dulu tindak. Oh, kuah. Miss call salah, ko nyo telepon baliak baliak nah. Awak kan telepon apak tu. Ha, jandaku nada sambungnyo. Jandaku tiga kali, tiga kali tambah sekali. Nyanyi sia kan tu? Halo. Tolong kami cepat ah. Hah? Hah? Bang kami, tolong cepat ah. Di jalan ka apo, Pak? Di jalan ka Bandar Rabok, Pak. Capek, Pak. Terima kasih, Pak. Pulsa ka awak ampia abih, Pak. Hah? Eh, mati sih. Tolong mangai. Jan telepon aku lai. Kok lai ado kecamasannyo ka awak no. Teleponnyo. Kuah. Ah, iyo lai teleponnyo. Assalamualaikum, Pak. Manga minta tolong, manga? Ayolah, tambah sangin dulu. Malakik tibo dakek tukang tumbak. Bocor ban baimbau ka bos. Paduk se, Pak. Mangkerek kayu se, bos mah. Lah emosi den nah. Bocor ban ndak biso datang manunggalangi. Manunggu, nanggulangi. Ah, itu. Ma bocor lah. Wah. Lupo, Pak. Wah. Cubo, Pak, rasok dak? Ah, tapi Honda ko ciek dulu lah. Mantap tu Honda ko. Pino. Pino. Wah, pertolongan pertama. Tu model tu liak. Malakik tibo dakek tukang tumbak. Ha, di kompa lu. Kalau wak racak mode ko, putuih benan inyo ko mah. Ma pakai kah? Cubo. Apo pakai kano? Tu marusak awak den. Yo, ma pakai, Bah. Bos, sudah pakai, Bos. Ah, tu ah. Samo bak mode kompa biaso eh. Ko nan mini nyo. Nah. Aduh, solusi je lai. Tempe lai. Teh tumbok eh. Ha. Aduh. Teh lai. Teh nak. Pitih lah, tingga, gageh-gageh tingga pitih lah, Pak. Kang tumbok dah ni 10 ribu nah. Yang di apo, Pak, yang salah, nyo salah suak tu buka, Pak. Tu 18, Pak, ciek. Ndak ado urang tukang tumbok 18. Emang, ku ndak iso kibus tu. Ha, ku ndak iso dikicik-kicik. Patang tu nampak merek sini 18 ribu tumbok, ciek. Ndak ado tu. Ha, udah nak, Pak. Cik di 10 dulu. Samo cik kah? Kok kurang ko lapor Pak ko. Jan sok kibus-kibus. Minta. Tak ada sampai lu. Minta se bonus tu, Pak. Yo. Ah. Lai pandai pakai kan? Ndak, ndak pakai ya. Mangumpa nah pandai deh. Justru panjang umpa ko baru pakai ko. Tak jaleh, pokok barangin kalua ko. Jan sampai dak barangin ko, putuih benang ko. Tangguang awak ko, jinjiang becak pulang awak ko. Ah. Yo, Bos. Ah, kalua ndo alik. Baco pakai, dah pandai, Bang. Ah, apa? Kau dak pandai kayak itu deh. Apa? Cubo, apo tu? Sawak kan, nah. Cubo nah, bah noh. Eh, Cino! Yo, itu dia punya penting, Bang. Bang, mau itu dulu nah. Eh, nyadu ke sakali lai. Nak cari no lah, ha. Yo, cari surang. Kok tampek nambah angin kareta mah, ha? Cubo lu. Apa deh? Dah kaki pijak tu, dah kaki. Pijak. Ada tambah, Bang? Semangat, Stek. Agak gares, Stek. Ada tambah, eh? Ada perubahan dak dah? Betul, Rai? Mana dia? Bu, ampek nang, cubo kau ampek nang ratak kau ah. Boleh masuak angin siko dak? Mi masuak angin situ lah, ni siko bang anginnyo. Kau kena mau itu ya, tak ada apa-apa salah dah. Kau serius kumpul lah? Cubo japo sino. Ah. Ah, wah. Rusak lah, Bang. Dah berang nak nilai. Pilih becak apak. Ndak elok aku ko tengah. Ha. Cubo dari angok langsuang se angin eno. Sadang gitu nak namih tu angok langsuang lah. Cubo lah. Cubo, cubo ambo. Ambo. Cubo ambo. Ah, tu ah. Ah, lai, lai, siap, siap, nah. Cubo, elok-elok nah lah. Yo, elok-elok lah mambuh tu. Ah, mambuh, ah. Yo, posisi tu, ah, kuak, ah, mulai kuak. Ah, jadi angin tu kancang lari kamari, indak di kuku tu. Tu turun lah nyolong. Ah, kuak, di datan tu, ah. Deh, ah. Payah caru ya. Ah, tu ah. Ah, nyo data kamari no. Eh, kuak, ah. Iyo, iyo. Ah, taruih no. Oke no, taruih no. Taruih no, taruih lah. Akik buek ya. Stek lain aku dah nampak isi ya. Taruih no. Taruih no. Sakik. Ayo, pipiak ya. Nak taruah saketek lai, ha. Eh, mancik tu. Lai, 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 agak tambah saketek. Masuk. Wah. Aduh. Oh, lai, lai, kuah. Aduh, aduh, abah, abah. Agak 15 kali amuah lai, no. Lai, agak tambah, nah. 15 kali lai. Eh, sakik ka dalam anak dia. Ciek. Duo. Oh, tu ah. Taruih no, taruih no. Ganti dah, Bang. Nak manangguang nak saketek lai nah. Sakik kuah ah. Beko kalua lo angin, Dik. Capek. Dah, dah, duduak ah. Capek, Mo. Ada, Bang, eh. Lai, kuah. Nah. Capek lah, taruih no. Taruih no, taruih no. Hah? Capek, taruih no. Taruih no. Apa lamo nak? Saketek lai no. Wah, wah. Lah panek lah. Lah patek lah tadai. Agiah aia liua apo tu no? Palo penten tu cek urang, cek urang. Agiah liua. Tu? Eh, dak, dah bang, dak tahu dia dah. Efek something nak dua lah. Bang, dia mambah angin Honda, itu tu cek agiah liua cek. Tak. Payu tu tu. Tak. Lah, lah pendek nah. Ha. Lah. Lah no, apo lai? Cubo tu pasang, Abang. Mangai tu dipasang lah tu. Aduh. Lah jaleh iko ndak elok tu ah. Kuah, tabuang gas kuah. Tu bagus lah. Nan elok aku selang ko nyo. Ndak iko maisi angin tadi. Yo. Ah, ko pindah namuah tu. Mamarek-marek sa tinggal lah lai. Lah. Buek lah becak. Bang, buek becak. Kuat sikit lah. Elok lah, Bang. Pereng gigi tu, payah lah, Bang, pereng gigi sinan. Let's go. Deh, cari anak koncek namo lai ko. Kok mangaia batahan namo lai ko. Nak namo tunggu-tunggu tu. Aia gadang. Ado koncek. Eh, tu rambutan duo buah. Duo incek sajo. Ah, masuak ko. Ma jalan, anyo barang cek lu mah dah. Eh, nak bocor dah, Bang. Cak yang inginnya. Sayo. Iyo. Berhenti dah lu. Ha. Bocor, Bang. Hah. Patik ah. Lah labo eh, Bang, 10 ribu nah. Ni abang salah. Kau baduo lah eh. Yolah, 5 ribu sorang lah, Den. Kok labo dah abang sen taruh. Eh, pulsa abang hampir tapakai lah tadi. Bang, bang, bang. Eh, ai lah, ha. Bukan tu, ah. Duo buah tu, ah. Merah-merah ngano. Epek cek sorang awak nah. Duo lah banyak nah. Tu, tu ni hijau ya. Ah, tu, banyak teh, bang. Ambiak, ambiak, ambiak no, ambiak no. Jo kayu lah. Bang, bang. Hah? Mari dulu. Aduh, aduh, aduh. Woi. Woi. Dak pacah-pacah dah. Dak, dak. Woi, maliang rambutan, woi. Woi, woi. Capek no. Eh, jaleh simpai nah, merah tu ah. Ma bang pajak patang tu nah. Tu, oh, oh, oh. Mati gua lah elok lu. Wah. Iyo mah, simpai. Kacau sikit lah. Untuak kacamato simpai dah. Iyo, kaja no ah. Ni barang no, ni barang no ah. Capek no. Capek sampai nah. Alah, alah. Elok-elok lah, Bang. Galak urang jatuah. Awas, Bang, main kacang kateh tu. Capek no, kaja di ateh no. Bang tungguan buah no. Ma ka lari. Ha. Apo no? Naiak ka ateh no. Tasapek lah. Eh, kadang-kadang pelem pek nan kacik dia tasangkuk. Ha. Gara-gara inyo utang mah, ha. Tembak ikua Cino. Ha. Bisu kiro kah? Tu. Eh. Eh, aneh. Eh, tangan ni awak lah nak masuak panjaro beko kah? Wah, mudah-mudahan ikut dah tadi ya. Yup, up. Yo, tinggal deh, Bang. Indak tahu si obangnyo bisu tadi dia tu. Oh, kok tahu nak loncek-loncek akian tadi tu. Liek ya, Bang, caliak Cino tu nah. Baru. Nampak kareh Cino tu nah. Yo, lah emosi, Bang. Cigok paja emosi, Bang. Apo lo, Bang? Kanai kok awak tangani ni dia. Alah nyo lapor lah ka polisi tadi nah. Tu yo best friend bang wak nah. Yo bang, indak bang. Kok ado masalah bang, kuah. Ku jago bang. Ah, tu yo masiak wana nah. Walaupun lunak-lunak, tapi kareh. Weh. Dak dinampang kareh kurang deh. Mo jo tapai dah, Cino datang salah. Datang salah. Ya, ya, Bang Fon, saseng ko. Cik, dak salah, Bang, jan urang lain, Bang. Eh, lah jaleh nah. Wah, aku rajo, Bang. Yo, mangalah. Dah, Bang. Mangalah batundo, deh, kah. Eh. Bang, indak sah, Bang, ah. Ha. Ah, pai paja tadi. Eh, mati ang, aneh aluak. Tuang lai jalan pangana ari lundak kanai keroyok den tadi nah. Mangkonyo jan maremehkan awak, Daro. Coba maremehkan sen awak, Daro. Yo, sorry, sorry. Eh, Bang, berhenti, Bang. Hah? Perasaan paja tu ndak bisu doh, ndak? Iyo, nak. Waktu aku patang tu ngecek nyo ari awak mah. Yo, tu nyo mangaia. Iyo. Eh, kanai ali lah di paja tu. Indak ado Cino bisa dibanggaan cek alah tu. Tu alah kanai kibus awak di paja tadi. Tu bau, bacaliak ke dek? Caliak Cino sorang ke lai. Bia bang bacaliak sorang. Tak ado caliak kin. Aduh, bisa dibanggaan cek alah tu. Ah, tunggu lu. Am di dalam bisu lai. Ah, itulah.